Welcome everyone. Thank you for tuning in to this episode or watching this on our YouTube channel. สวัสดีค่ะชาวคำนี้ดีและทุกท่านที่เข้ามาฟังใหม่ใน EP นี้นะคะก็มีหน้าใหม่เสียงใหม่แล้วก็ version ใหม่ก็ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ Hi, I'm Ice and I am excited to greet everyone today as one of the trainees at KND Talents. I'm a graduate in law and like all of you KND listeners, I'm also an English lover at heart. So that's why I'm here with you today. So you'll notice I've brought this globe over here because my journey in learning English started here in Thailand. And English was like a passport for me. It has taken me from Thailand all the way to the UK to study law at King's College London. So no matter where you are tuning into this episode from, let's share the journey to up-leveling our English together through KND. เรามา up-level ภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะ Now, the beauty of learning a language though is that learning a language just never stops. So we can learn it anywhere and any place. That's why I'm inviting you to my home studio over here where I'll be sharing with you my remote training in the new style of KND at home. Ice ก็ขอเป็นตัวแทนการทำงานรูปแบบใหม่แบบ New Normal นะคะในเวอร์ชันคำนี้ดี at home ค่ะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ In this episode, let's become a lawyer for a day and learn how to speak like a lawyer. วันนี้เราจะมาลองพูดภาษาอังกฤษแบบนักกฎหมายกันนะคะ We're going to talk about a high-profile trial that has garnered attention in the media globally. วันนี้เราจะมาพูดถึงคดีที่เป็นที่น่าจับตามองในสื่อตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะนั่นก็คือคดีระหว่าง Johnny Depp แล้วก็ Amber Heard ซึ่งถ้าใครได้ติดตามดูก็อาจจะได้ยินดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นไปแล้วนะคะ If you followed the case, you've probably heard some dramatic scoops about the case already.From Johnny's substance abuse to Amber's alleged feces on bed to hashtag justice for Johnny, there has certainly been a lot of drama in this trial. But you'll also know that apart from being full of drama, this case was also full of legal jargons. ก็ระหว่างคดีนี้เราอาจจะได้ยินคำว่า objection, hearsay, defamationซึ่งหลายๆคนก็อาจจะอยากรู้ใช่ไหมคะว่าคำพวกนี้หมายความว่าอะไรใน EP นี้ไอซ์อยากจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศศาลกันนะคะพร้อมฝากคำศัพท์จากคดี Johnny Depp และ Amber Heard ค่ะ Today we'll be cracking down on all of these legal jargons and you'll find out how you can object like a lawyer. Let's get started. So now that we're officially lawyers, first we need to know what are the basic legal terms in this lawsuit.ก็ก่อนอื่นเรามาเข้าใจก่อนดีกว่านะคะว่าคำศัพท์ในคดีนี้มีอะไรบ้าง So let's look at the facts of this case. So the case between Johnny Depp and Amber Heard is a defamation trial. ซึ่งคำว่า defamation ก็คือแปลว่าการหมิ่นประมาทนะคะ So Johnny Depp has sued Amber Heard for damaging his reputation when she wrote an op-ed claiming that she is a public figure representing domestic abuse.ก็ประโยคนี้ก็แปลว่า Johnny Depp ได้ฟ้องหรือสู้อดีตภรรยา Amber Heard นะคะในการที่เธอเนี่ยได้เขียนบทความว่าเธอเคยเป็น public figure representing domestic abuse หรือบุคคลสาธารณะที่เคยถูกโดนทำร้ายร่างกายนะคะซึ่งทำให้คนเนี่ยได้เข้าใจว่า Johnny Depp ทำร้าย Amber Heard แล้วก็ทำให้ชื่อเสียงของ Johnny Depp ได้เสื่อมเสียไปนะคะ And very sadly for Pirates of the Caribbean fans,We also had to say goodbye to our captain, Jack Sparrow. Now, on the other hand, Amber Heard has also countersued Johnny Depp for defaming her, claiming that her reputation was damaged when Depp's lawyers framed her claim as a hoax. ก็ประโยคนี้ก็คือแปลว่า Amber Heard ก็ได้ฟ้อง Johnny Depp กลับนะคะหรือ countersue ในข้อหาเดียวกันในการที่ทนายของ Johnny Depp เนี่ยได้บอกว่าสิ่งที่เธอบอกเป็น hoax หรือว่าการหลอกลวงซึ่งเธอเองก็เลยได้กล่าวว่าทำให้ชื่อเสียงของเธอนี้เสื่อมเสียไปด้วยเช่นกันนะคะ And so the case went to trial. It was presented in front of the jury to decide on the verdict. And as we all know, the whole world was also watching. However, during this trial, another internet celebrity emerged to capture the world's attention. ก็ในคดีนี้ยังมีอีกหนึ่งคนนะคะที่ได้รับความสนใจในโซเชียลมีเดียไม่แพ้กัน
นั่นก็คือ Camille Vasquez ทนายของ Johnny Depp นะคะแล้วมันก็จะมีอยู่หนึ่งคำที่เราได้ยินจากเธอบ่อยมากระหว่างคดีนี้นั่นก็คือคำว่า objection นะคะ In fact she said it so often there's now a video with all her objections ไปดูคลิปกันค่ะ Objection, Your Honor, leading. Objection, Your Honor, leading. It's not offered to, and hearsay. Sustained. Your Honor, it's prior consistent statements. It's leading. Objection, Your Honor, hearsay. I'll sustain Your the Honor, objection. Your Honor, may I approach? That's fine. Objection, Your Honor, leading. Calls for hearsay. Yes. Objection, Your Honor, hearsay. Their suggestions. Objection, Your Honor, can we approach? This is, again, an approach. Objection, leading. Objection, leading. Objection, leading, calls. Right, I'll sustain the objection. Thank you. Was Objection, Your Honor, hearsay. All right, when there's objection, please stop. Is that true? Objection, Your Honor, leading. Your Honor, and she absolutely did that. It's leading. objection, Your Honor, lack of foundation. Relating to your nose. Objection, leading. Sustained. Foundation, hearsay. What if anything? It's not the cure-all. It's sustained. Objection, Your Honor, hearsay. Objection, Your Honor, lack of foundation. Objection, Your Honor, lack of foundation calls for speculation. Do you recall? Wow, now that was full of objections. So what is an objection and how is it used in the courtroom? Well, an objection is basically how lawyers disagree in the courtroom. Objection ก็เป็นคำคัดค้านเวลาที่ทนายอยากจะโต้แย้งในศาลนะคะ So if the lawyer wants the judge to strike out the other party's evidence, testimony, or question, they would raise an objection to the judge. And the judge is like the referee. ผู้พิพากษาก็จะสามารถตอบว่า sustain ก็คือเห็นด้วยกับทนายนะคะหรือว่า overrule ก็คือปฏิเสธหรือไม่เห็นด้วยกับทนายและคำว่า objection นี้ก็คือจะต้องมีเหตุผลตามมานะคะว่าจะค้านเพราะอะไรจากคลิปนี้เราจะมาพูดถึง3 objection กันนะคะ objection leading objection hearsay objection calls for speculation Let's start with objection number 1 objection leading Objection leading is an objection to when a lawyer asks a leading question คือคำว่า leading question ก็คือคำถามแบบลักษณะชี้นำนะคะแล้วคำถามชี้นำเป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่า Did you buy Mr. Depp any knives during that time period? Objection, leading. Sustained. What if any? ในคลิปนี้ทนายก็ได้ถามแอมเบอร์นะคะว่า Did you buy Mr. Depp any knives during that period?Did you buy Mr. Depp any knives during that time period? So here you can see that this type of question is a leading question เพราะทนายแอมเบอร์นี้กำลังชี้นำให้แอมเบอร์พูดเกี่ยวกับเรื่องมีดนะคะทนาย Johnny Depp Camille Vasquez ก็เลยค้านไปว่า objection leading ผู้พิพากษาก็เห็นด้วยกับ Camille นะคะแล้วก็ตอบว่า sustain ทนายแอมเบอร์ก็เลยต้องเปลี่ยนคำถามนะคะ Did you buy Mr. Depp any knives during that time period?Objection leading. Sustained. What if any? Let's look at objection number 2, objection hearsay. So hearsay is information you've received from other people. It's easy to remember because it has 2 words, right? It has hear and say. So you're hearing words from other people and you're saying it after. Hearsay ก็เลยเป็นการเอาคำพูดของคนอื่นมาพูดต่อนะคะแล้ว objection hearsay ใช้กันยังไงในศาลเราไปดูคลิปกันดีกว่าค่ะYou didn't know what could cause damage to Mr. Depp's hand while you were there on March 8th, correct? Dr. Kipper told me he sustained an injury on one of his fingers. Objection, hearsay. Wait, you asked the question. Next. Okay. ในคลิปนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ว่า Johnny Depp โดนขวดวอดก้าปาจนปลายนิ้วขาดนะคะแล้วทนายก็เลยถามพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ว่า You didn't know what could have caused damage to Mr. Depp's hand while you were there on March 8th, correct?แล้วพยานก็เลยตอบว่า Dr. Kipper told me he sustained an injury แล้วตรงนี้พยานก็กำลังจะบอกว่ารู้เหตุการณ์จาก Dr. Kipper นะคะซึ่งก็เป็นบุคคลที่3มันก็เลยเป็นการอ้างอิงถึงบุคคลที่3แล้วก็เป็น hearsay ทนายก็เลยค้านว่า objection hearsay You didn't know what could cause damage to Mr. Depp's hand while you were there on March 8th, correct? Dr. Kipper told me he sustained an injury on one of his fingers. Objection, hearsay. Wait, you asked the question. Next. Okay. มาต่อที่ objection ที่3กันนะคะ objection number 3 objection call for speculation or objection speculation So the word speculate means to guess หรือคาดเดา
So when there's an objection called for speculation, the lawyer is asking the witness something that they don't know about. So the witness has to guess or speculate about it. Objection call for speculation ก็เลยเป็นคำคัดค้านเวลาที่ทนายได้ตั้งคำถามที่พยานจะต้องคาดเดาหรือคิดแทนคนอื่นนะคะงั้นเรามาดูตัวอย่างกัน What, if any, role did Mr. Depp play in your getting Aquaman? He tried to have me fired from it. Objection, Your Honor. Speculation. All right, I'll sustain his speculation. How do you know that he คลิปนี้ก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับว่าจอห์นนี่เดฟได้มีส่วนช่วยให้แอมเบอร์เฮิร์ดได้รับบทแสดงใน Aquaman หรือเปล่าซึ่งทนายแอมเบอร์เฮิร์ดก็เลยถามไปว่า What if any role did Mr. Depp play in you getting Aquaman และแอมเบอร์ก็เลยตอบนะคะว่า He tried to get me fired from it และตรงนี้แอมเบอร์กำลังคาดเดาว่าจอห์นนี่พยายามจะไล่เธอออกจากบทแสดงของเธอนะคะทนายคามิลก็เลยค้านไปว่า objection speculation ผู้พิพากษาก็เห็นด้วยกับคามิลอีกทีนะคะแล้วก็ตอบว่า sustain What, if any, role did Mr. Depp play in your getting Aquaman? He tried to have me fired from it. Objection, Your Honor. Speculation. All right, I'll sustain his speculation. How do you know that he Now these objections sound distant from your everyday life right คำศัพท์เหล่านี้อาจจะฟังเหมือนเรื่องไกลตัวใช่ไหมคะงั้นต่อมาเรามาฟังตัวอย่างจากชีวิตประจำวันที่เราอาจจะเคยเจอแล้วมาทายด้วยกันนะคะว่าถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราจะใช้ objection แบบไหน Which of the three objections would you use in these scenarios? Scenario 1 Imagine you were going to the restaurant to meet up with a friend and you're really craving their latest rice menu. But when you arrive, your friend is about to order your food. ก็อยู่ดีๆเพื่อนก็มาสั่งอาหารให้เรานะคะพร้อมถามว่า I'm ordering a bowl of noodles. You want to order some noodles too, right? If you want to object like a lawyer, which objection would you use in this scenario? The answer is you can say objection leading I never said I wanted noodles เพราะตรงนี้เพื่อนก็กำลังถามแบบชี้นำไปแล้วนะคะว่าเราอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเขาแทนที่จะถามว่าเราอยากกินอะไร Scenario 2 มาต่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ But your friend has jumped the gun and already ordered เพื่อนก็ดันสั่งก๋วยเตี๋ยวให้เราไปแล้วเราก็เลยถามไปว่า Why did you think I wanted noodles เพื่อนก็เลยตอบว่า Well your sister told me you really like noodles ถ้าเพื่อนตอบมาแบบนี้ Which objection would you use in this scenario? The answer is you can say objection that's hearsay เพราะที่เพื่อนตอบตรงนี้นะคะก็คือเอาคำพูดของคนอื่นมาอ้างแต่เราเองนี่คือยังไม่ได้บอกสักคำเลยว่าเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวงั้นเรามาต่อกันที่สถานการณ์ที่3นะคะ Scenario 3 During your meal your friend sees a good-looking person across the table ก็ระหว่างที่นั่งกินเพื่อนก็ได้เหลือบไปเห็นชายหนุ่มหน้าตาดีส่งยิ้มไปให้เธอนะคะแล้วเพื่อนก็เลยหันมาถามเราว่า Do you think he's interested in me? ถ้าเพื่อนถามมาแบบนี้ Which objection would you use in this scenario? The answer is you can say objection call for speculation. I can't read his mind, so you can go ask him yourself. ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้ objection จากชีวิตประจำวันนะคะ ถ้าใครอยากจะขอค้านสไตล์ทนายก็ไปลองใช้กันดูสนุกๆนะคะ I'm going to ask you a few test questions now. You ready? Yep, bring it on. Do you consider yourself to be human? Objection. Sustained. No, the witness can object. Overruled. Sidebar. Guilty. Speculation. Hearsay. Bailiff. Briefcase. Disregard. In my chambers. Stop beaver on the witness. Arrest. We could totally be lawyers. Bang. Now, fast forward to the present, the trial has come to an end. The jury has reached a verdict in favor of Johnny Depp. Now, in her public statement, Amber Heard had called the verdict a setback. So we'll have to see if there will be an appeal and a sequel to this trial. แต่ถึงแม้ว่าคดีนี้จะจบไปแล้วก็หวังว่าทุกคนได้สนุกกับคำศัพท์กฎหมายใน EP นี้นะคะเผื่อว่าได้ไปดูซีรีส์กฎหมายก็อาจจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะจาก EP นี้เรามาสรุปกันดีกว่าว่าเราได้คำศัพท์อะไรกันบ้าง defamation หมิ่นประมาท hoax หลอกลวง sue ฟ้อง countersue ฟ้องกลับ objection คัดค้าน sustain ยอมรับคำค้าน overrule ปฏิเสธคำค้าน leading ชี้นำ hearsay
เรื่องที่ได้ยินจากคนอื่น call for speculation คาดเดาสถานการณ์ jury ลูกขุน verdict คำตัดสิน Thank you so much for joining me in this episode. For more content like this, don't forget to hit like, share, and subscribe. ถ้าชาวคำนี้ดีอยากฟังหัวข้อแบบไหนหรือมีคำศัพท์กฎหมายที่เคยได้ยินแล้วอยากจะเข้าใจบ้างก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะแล้วพบกับไอซ์ใหม่ที่นี่ที่คำนี้ดี at home นะคะทุกคนครับเอพิโซดนี้จบลงแล้วถ้าเกิดมีคะแนนเต็ม10จะให้เอพิโซดนี้สักกี่คะแนนดีครับอยากย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่คือผลงานของเด็กฝึกทั้ง7คนของโครงการ KND Talents ผมอยากฝากให้ทุกคนช่วยกันดูแลเป็นกำลังใจช่วยกันติชมให้คำแนะนำน้องๆทุกคนด้วยแต่ละคนจะได้รู้ว่าเขาต้องปรับปรุงพัฒนาอะไรอีกบ้างฝากทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ